Nyob zoo kwv tij Hmoob, ntawm no yog peb ua din npov na. Cov din npov no yog peb ua, peb tuaj ua zog ua rau Nyab Laj na. Lub tshuab ua cov no yog Nyab Laj li. Ces peb yog neeg txom nyem ces peb tuaj ua dag ua zog, ces peb ua tau li no na. Ua tau zoo li no. Niam txiv kwv tij neej tsa leej twg nyob ze thaj tsam ntawm no ces tuaj pab yuav na, pab yuav, yeej tuaj pab yuav ces peb thiaj tau ua thiab ces peb thiaj tau nyiaj. Peb ib hnub no ces peb ib leeg tau li uas xya yim caum txhiab xwb na, txom nyem kawg nkaus. Plaub leeg ua ib hnub tau li no na, tau li no. Cov uas no tseem tsis tau tsaws li na. Cov no tsis tau tsaws no ua ib hnub xwb yom, ib hnub ces tau li no, tau li no. Ho cov no peb Hmoob ua, peb kuj ua khov kawg na cov no. Yog leej twg xav vaj tsev tuaj pab yuav na, cov no kho heev na. Kab tias tsoo ces yeej tsis tshua dam. Li no ces yeej tsis ua cas na, tsoo lab dam no xwb. No los yeej tsis ua cas yom. Zoo li no na. Poob tha mab das ces yeej tsis ua cas na, yog tsis yog tsho loob rauj ntaus ces kuj tsis dam thiab. Leej twg nyob ze tuaj pab yuav, yuav coj mus ua vaj ua tsev kuj siv tau na. Nyob ntawm no, thaj tsam no ntawm lub uas furniture Nyab Laj, tus tswv lub tshuab no yog Nyab Laj thiab na. Nyab Laj nyob ntawm cov thaj Nyab Laj, xya xoom tsib los li ntawd, xya xoom tsib na, nyob ntawm thaj chaw ntawd thaj tsam ntawd. Ces peb tuaj ua zog nyob ntawd na. Tau zoo li no, ntau kawg thiab, ntau kawg. Leej twg tab tom nrhiav tias cov din npov qhov twg thiaj ruaj na ces sau ntawv rau kuv tau hauv YouTube na. Peb ua laib no ntau lawm thiab peb ua txhua txhua hnub na, ua txhua txhua hnub. Ces tsheb yuav txhua txhua hnub thiab na. Txhua hnub ces tsheb puav leej yuav ces peb muab tsaws tsaws ua li no, tej qho tej qho mlo tim tej ces yog tsheb tuaj yuav. Pem tej tej qho qis no tsheb muab yuav tag na. Cov no yog cov me, ces muaj ob hom, ib hom cov me ib hom cov loj, cov no cov loj. Cov loj no kuj ruaj kuj siv tau thiab. Tab sis feem ntau ces lawv yuav cov me, leej twg yuav cov loj los yeej muaj thiab. Cov loj zoo li no, cov no tsis laib khoob qhov na, nws muaj ib tug kwj li no xwb. Cov no cov loj no, zoo li no. Cov no yog cov loj, kuj siv tau dua di thiab na, kuj ruaj dua di thiab cov no. Yog leej twg tab tom nrhiav yuav ces ntawm no na los yog hu xov tooj rau kuv tau ib yam, 99318 ces 901 tom qab. Coj peb los saib seb thaj chaw ua na. Qhov no yog cov xuab zeb. Cab qhov no rau saum no. Siv lub laub ntawm no, lub daim no rub lub laub no ces cab puag pem los, cab pem los, cab los rau hauv no, cab los rau lub no na. Lub no yog lub tov, tov no tov laib ces mam li, tov laib lawm ces mam li tso los rau txoj xais pha no ces mam rub los mus rau nrad. Ces thaum rub los txog hauv no, lub daim no rub ne, tso pem no los, lub tov nyob saud rub qhib qhov no, qhib qhov no na, qhib li no, ces thaum kaw tov hauv no, mam li qhib qhov no ces poob li no rau hauv los, los rau qhov no mam li mus rau txoj xais pha no, rub los rau hauv no, los nkag rau cov qhov no, Li no nkag los hauv no ces mam li tso lub saum no, tso lub saum no poob los tswm, thaum tswm tau no lawm ces mam li los siv lub laub qhov no ua tag ces thiaj muab ntxuav cia na, muab ntxuav cia lawm. Siv cov laub zoo li no coj los cab, ces mam li cab mus, cab mus qhov no, cab mus li no, los lem qhov no, coj los tso puag tom no, cab tod los. Li no txom nyem tshaj plaws na. Coj peb mus saib peb cov chaw nyob os. Peb nyob no, peb tsoom Hmoob, nej ntsia saib peb cov neeg txom nyem os. Peb zoo li no, nej pab hlub peb thiab, pab tiv tam peb cov YouTube, peb txom nyem tshaj plaws, peb yog vaj tse tuaj zog peb nyob li no na. Ua zog rau Nyab Laj, ua di npaum rau Nyab Laj na, qhov no yog hoob nab, ces hoob nab ces siv tej lub zoo li no na. Qhov no yog peb lub tsev, tsev nyob, tsev noj, tsev pw nyob hauv no, nyob li no xwb. Ua neeg txom nyem ua dag ua zog ces nyob li no. No chaw ntuas tais diav, tais diav khuam pawg pes lug li no xwb. Chaw nyob chaw pw nyob li no xwb. Vaj tse no yog chaw pw no na. Pw li no xwb. Vaj tse na, ua dag ua zog xwb ces nyob li no. Tsev ntuag tag, khaub hlab tag li no. Vaj tse ntuag no kuj yog peb tub nkeeg thiab mas tab sis mas peb yeej tsis muaj nyiaj ua thiab na. Tsis muaj nyiaj ua ces cov xeev kab xim qub qub ces thiaj ntuag tas li no. Khwv khwv thiab ces tsis khoom los ua tsev na. Tsis khoom ua tsev thiab yus tuaj ua dag ua zog xwb ces yeej tsis pom qab yuav ua ib lub tsev zoo li cas thiab na. Tej av no lawm li xwb, ces yus tsuas lam ua nyob nkaum tshav nkaum nag kom tau lub chaw nyob chaw noj chaw pw. Tsaus ntuj ces pw, kaj ntug ces rov qab sawv ua di npaum na. Txom nyem kawg li. Cov di npaum cov no thaij li no xwb. Peb lub neej ua zog na, leej twg yog neeg ua dag ua zog ces koj yog tus neeg ua dag ua zog ib yam li peb, neeg txom nyem ib yam li peb ces yog koj pom kuv tus YouTube los yog koj pom kuv tso hauv no rau YouTube ces koj pab mus tiv tam kuv na. Koj pab mus tiv tam kuv ces txawm koj yog neeg txom nyem ib yam kuv los txhais tau hais tias koj muaj ib qho nyiaj pab kuv lawm thiab na. Zoo li no na kwv tij, txom nyem li no tias nyob li no na. Leej twg yog neeg txom nyem ib yam li peb, neeg ua dag ua zog ib yam peb, yog koj tau saib YouTube koj kov xov tooj, koj pom peb tshwm nyob hauv YouTube koj pab mus tiv tam mus kos like rau peb na. Txawm koj tsis muaj ib qho nyiaj pab peb los kuj zoo xws li koj twb tau muab nyiaj muab txiaj los pab peb lawm na. Peb tsoom Hmoob nyob hauv lub qab ntuj no Hmoob coob coob nto pes tsawg lab leej neeg nyob lub qab ntuj no puav leej muaj xov tooj kov. Txawm tus muaj pluag los ib leeg ib lub, thov kev pab ntawm sawv daws na. Txawm tsis muaj nyiaj pab, pab tsis tau nyiaj los pab mus tiv tam, pab mus kos like kos share nyob hauv no xwb los yeej ib yam li nej muab nyiaj los pab peb lawm na. Peb yeej ua nej tsaug ntau ntau lawm. Peb txom nyem heev na, vaj tse zoo li no. Thaij lub vaj lub tsev rau nej saib tsis yog peb tub nkeeg, peb tsis muaj vaj tse nyob peb yeej txom nyem tiag na. Yog peb tub nkeeg peb kuj yuav ua tsis tau tej di npaum no ntau li no thiab. Peb yeej nkees thiab peb thiaj tsis muaj nyiaj mas tab sis mas kuj tsis yog tias nkees pw tsis muaj nyiaj na, txom nyem ces tseem khwv noj khwv haus ces thiaj li tsis muaj sij hawm tsis muaj nyiaj txiag los ua vaj tsev na. Yog no yuav ua ib lub vaj lub tsev los tsis muaj nyiaj yeej tsis tau coj los nyob thiab ne. Thaij lub vaj tsev rau nej sawv daws saib tias peb txom nyem npaum li cas. Es nej sawv daws nej ho pab kos like kos share kos tiv tam peb ne. Es muaj hnub yog peb ho tau nyiaj los hauv YouTube no los seb peb puas muaj vaj muaj tsev nrog luag tej nyob. Es thaij li no xwb ua sawv daws tsaug ntau ntau nawb. Thov kom sawv daws peb ib tsoom Hmoob nyob thoob hauv lub qab ntuj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws khwv nyiaj los kom tau, khwv kub los kom tau, sawv daws ntsib rau txoj kev vam meej na, kom peb haiv Hmoob muaj noj muaj haus, es khiav kom dhau txoj kev ua luag qhev ua luag zog na. Sawv daws nyob zoo.